bienvenido a Pancakes con Camila. Es que lo siento, estoy como un poquito cansada y perdona si estoy muy... No, ¿qué es esta palabra? Like grumpy. Bueno, ok, ¿qué vamos a hacer? Sacamos una cosa para ver cuánto leche vamos a poner. ¿Dónde está? Espera, buscamos por ahí. Hay una cosa que yo tengo en mi mente que está perfecto por este cosa, pero claro que no puedo encontrarlo. Porque la vida es así, ¿cierto? Espera. Ah, mira, está aquí al frente de mis ojos. Bueno. Vamos a hacer como pancakes gluten free para... no, eso no hace mucho, pero es bueno para unas personas o si quiere hacer más, hace doble y ya. Ah, mira, que tenemos que lavar las manos porque están muy sucios. De una fogata, tuvimos una fogata y ya están negros. Ya más o menos limpios. Bueno, estamos haciendo avena para Lola en el mismo tiempo. Ok, bueno, vamos con 150 de leche. Bueno, vamos con un huevo. Bueno. Y a esta próxima parte, si quiere, podemos medir, podemos pesar o podemos solo... ¿Qué piensas, hombre de cámara? Pesar. Pesar, bueno. Yo te muestro cuánto tiene que poner y después puede hacerla una vez y el próximo vez poner más o menos este amount. Bueno, pesamos. Bueno, también. Eso es que tiene en Colombia, yo creo que dejamos allá. Vamos a poner 60 gramos. Ups. Anyway, ya. Ah, miren, la avena de Lola está hirviéndose. Muchos trabajos en el mismo tiempo. Ya. Bueno, mezclamos este. Lola, ¿quieres con banano? No, gracias. Una de estas. Que estamos en la finca, si no voy a estar usando la que me dio Astrid. Eso es muy bueno. Mejor. Mucho mejor. Bueno, lo siento para hacer muchas cosas en el mismo tiempo, pero la niña tiene que comer, ¿cierto? Entonces vamos a servir la de Lola. Como un poquito. Ay, mira, qué suerte que tengo una cámara, una hombre de cámara muy bueno. Está haciendo de todo. Bueno, Lola. ¿Estás listo? Echa comer este comer ya. Muy dangerous. Mira, Loli. Can you get that silver table? Not
Ok, bueno, ahora tenemos la mezcla sin, ¿cómo es? Grumos. Grumos. Muy rico, vamos a sacar una frying pan y vamos a prenderlo. Vamos a poner un poquito de mantequilla. Lucky, venga. Es que él quiere venir por aquí mismo, déjalo. Hacemos pancakes con Lucky también. Okay. Yes. Oh, ven aquí. Ponemos la mantequilla a derretir. Y a calentar la olla. Es que el Lucky ahora come pancakes también y él gusta los pancakes casi como Sarita. Tanto. Bueno, ya casi no hay mantequilla. It doesn't have the taste of honey. Vamos con el primero. Eso es con un aviso que raramente, muchas veces la primera no funciona bien. Entonces ponemos un poquito y ponemos entonces la cosa blanca. La mezcla. La mezcla va en todas partes. Ya. Y deja un ratico. Habla con el bebé. Limpia los mocos. Después lava las manos, claro. Muy cochina. Ya. Ay, es bueno si tenemos las buenas herramientas. Entonces, la que necesita para este es una así. No sé cómo se llama. Pone nombre. Pone nombre. Necesitamos un pone nombre. Y cuando el primero siempre también es más despacio. Entonces, cuando el olla está más caliente, va a cocinar más rápido. Pero mira que cuando las partes alrededor son como crispy, podemos flip. Voltear. Podemos voltear. Y depende si está muy valoroso o no, puede voltear con la pana hombres o con la... Tiene que poner mucho cuidado que no va a pegar en el techo. ¿Cómo lo haces vos? El primero voy a hacer con el pana hombres, el segundo voy a voltear. Así. Porque el primero a veces no funciona, entonces voy a poner más cuidado con el primero. Ahora pueden ver cuando yo pongo eso abajo es más como duro. Entonces sí, vamos a hacerlo. Ya. Esta parte se fue, pero eso no importa. Sacamos un plato.
puede pensar en qué va a poner encima, no sé. Arequipe, lecherita, limón, azúcar, Nutella. Ya. Y ya estamos listicos. Y voy inmediatamente por el próximo. Esto vamos a voltear. Dejamos el bebé, entonces se puede probar si estamos haciendo un buen trabajo. Quality test. No tiene hambre, no quiere. Eso no es buena publicidad por las pancakes, Lucky. No quiere. Bueno, damos a Lola. O vas? No. Oiga este. Fini, your pancakes ready, ¿qué quieres? No hay limón, miel, squirty cream, jam, honey. Right, bueno, veamos. Pick up that knife y yo pongo Lucky allí para hacernos el flip. Espérate, hombre. Uy, no, espera. Ay, no. Uy, no. ¡Tada! Ok, eso fue pancakes con Camila y Luke y David y Finn y Lola. Ojalá que disfruten. ¡Chao!